Hola, queridos amigos, soy Fabuloso. Vengan y reúnanse cerca del fuego, mientras les cuento una fábula que se teje en los rincones más profundos del bosque digital. Hoy les llevaré a un lugar donde la luz de las pantallas dan vida a un reino de maravillas, el bosque digital. Prepárense para escuchar sobre el árbol de las redes sociales y las aventuras de Zafi, un valiente zorro que se adentra en sus dominios. En este cuento, descubrirán la importancia de la amistad verdadera y los peligros del engaño. Así que siéntense cómodamente y abracen la magia de la narrativa digital mientras les sumerjo en esta encantadora historia. En lo profundo del bosque digital, donde la luz de las pantallas teje un manto de estrellas virtuales, se alza majestuoso el árbol de las redes sociales. Sus ramas se extienden como los brazos de un sabio anciano, acogiendo a todos aquellos que buscan conexión en el vasto océano en línea. Entre la penumbra de este bosque mágico, camina con gracia y determinación Zafi, un zorro valiente cuyo pelaje resplandece con los colores del espectro digital. Su nombre, una amalgama de lo antiguo y lo moderno, evoca la sabiduría de antaño y la conexión instantánea del mundo digital. Con cada paso, Zafi se sumerge más profundamente en el misterio del bosque, sintiendo la energía palpable que emana del árbol de las redes sociales. A medida que se acerca, las hojas del árbol cobran vida, bailando en una sinfonía de colores y formas que se mecían al compás del viento digital. Al tocar una hoja brillante, Zafi es transportado a un mundo nuevo y emocionante, donde se encuentra con amigos y desafíos únicos. En una hoja, se encuentra con el juguetón gato emoji, cuya risa resuena como campanas de alegría en el aire. Juntos, se embarcan en un juego de ingenio y destreza, explorando un laberinto de emojis y caracteres especiales que desafían la mente y el espíritu. En otra hoja, Zafi se encuentra con la astuta ardilla de los rumores, cuyos ojos centellean con malicia mientras susurra secretos al viento. Con cada palabra susurrada, Zafi se sumerge más profundamente en un bosque oscuro, donde las sombras ocultan la verdad y las mentiras se mezclan con la realidad. A través de la astucia y la determinación, Zafi debe discernir la verdad entre las mentiras para encontrar el camino hacia adelante. Pero es en una rama más profunda donde Zafi enfrenta su mayor desafío. El astuto zorro cibernético ha tendido una trampa digital, atrapando a Zafi en un laberinto de información distorsionada y conexiones falsas. Con cada intento de escape, Zafi se encuentra más atrapado en el laberinto, sintiéndose perdido y solo en la oscuridad digital. En medio de la confusión y el desespero, Zafi recuerda a sus amigos verdaderos, aquellos que siempre han estado a su lado, tanto en línea como fuera de ella. Con sus recuerdos como guía, Zafi encuentra la fuerza para seguir adelante, buscando la luz al final del túnel. Con cada pensamiento de amistad y apoyo, Zafi se acerca más a la salida del laberinto. Finalmente, con un último esfuerzo, Zafi emerge del laberinto, renovado por su experiencia y fortalecido por el poder de la verdadera amistad. Y así, con el árbol de las redes sociales como testigo, la historia de Zafi y sus aventuras en el bosque digital llega a su fin, dejando una huella de sabiduría y amistad en el corazón de aquellos que la escuchan. Y así, queridos amigos, al final de nuestras aventuras en el bosque digital, recordamos una valiosa lección. La verdadera amistad trasciende las pantallas y los dispositivos. Aunque las conexiones en línea son maravillosas, son las relaciones reales las que nos brindan consuelo en momentos difíciles y nos ayudan a superar los desafíos. Entonces, mantén tus conexiones digitales, pero nunca olvides el valor de los abrazos reales y las risas compartidas. En el bosque digital y más allá, la amistad verdadera es el mayor tesoro que podemos encontrar. Hola, pequeños exploradores. Hoy vamos a descubrir palabras nuevas mientras nos sumergimos en una emocionante aventura en el bosque digital. Estoy emocionado de enseñarles algunas palabras fabulosas que nos ayudarán a entender mejor nuestra historia. Prepárense para divertirse y aprender juntos en este emocionante viaje de descubrimiento. Majestuoso significa grandioso o impresionante. Se usa para describir algo que es muy bonito o asombroso. Resplandecer significa brillar intensamente. Cuando algo resplandece, emite mucha luz y se ve muy bonito. Conexiones
se refiere a los vínculos o enlaces entre personas o cosas. Las conexiones nos permiten comunicarnos y estar cerca de quienes queremos. Astucia significa ser inteligente y hábil para resolver problemas. Una persona astuta siempre encuentra soluciones ingeniosas. Digital, relacionado con la tecnología y el mundo de los dispositivos electrónicos, como computadoras, teléfonos y tablets. Laberinto, es un lugar confuso y difícil de salir porque tiene muchos caminos y pasadizos. Y así, queridos amigos, llegamos al final de nuestra historia por hoy. Espero que hayan disfrutado de las aventuras de Zafi y las enseñanzas que nos deja el árbol de las redes sociales. Recuerden darle like al video y suscribirse al canal para más emocionantes cuentos en el bosque digital. Compartan estas valiosas lecciones con sus seres queridos y regresen pronto para descubrir nuevas historias. Recuerden, soy Fabuloso, el osito que les cuenta lindas e interesantes fábulas. Hasta la próxima aventura, amiguitos.